Ha mi xeweta vanhu hinkwenu na ku mi amukela eka xitichi xa Mahlalu wa Xitsonga Entertainment xa ka YouTube. Mina hi mina Mahlalu wa Xitsonga, hi mina ndzi ri ndzexe eka ti-YouTuber hinkwato ta Vatsonga ndzi kotaka ku va ndzi tumbuluxa minkandziyiso na mahungu ya mina. Eka swona ndzi va ndzi ri karhi ndzi vulavula hi ririmi ra Xitsonga xa nhlawulekiso wo sungula handle ka ku va ndzi pfilunganyisa marito ya mina ya Xitsonga na marito ya Xinghezi lexi nga riki xa ka hina. Ha kombela hi ku titsongahata leswaku mi hi seketela hi ku va mi tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana lexi nga kusuhi na kunupu leyi, na ku va mi vona na ku yingisela minkandziyiso na mahungu ya hina, mi tlhela mi avelana na hina mavonelo ya n'wina eka xibokisana xa ku tsala mavonelo, laha mi nga ta hi nyika swisolo na swibumabumelo mayelana na minkandziyiso na mahungu ya hina. Hi siku ra 4 Nyenyenyani lembe ra 2022 hi endlile nkandziyiso lowu hi nga wu vekela eka YouTube, laha eka wona a hi vika hi mhaka ya leswaku xiyimbeleri xa ndhuma xa vunanga bya Xitsonga Benny Mayengani the President va thwasile eka tidyondzo ta vona ta BA in Public Management and Governance leti a va ti tsariserile tona na University ya Joni. Namuntlha hi siku ra 19 Mudyaxihi lembe ra 2022 hi vone papila ri ri karhi ri jikajika eka swiyenge swa mabulu hi ku hambanahambana ka swona. I papila leri nga kongomisiwa eka xiyimbeleri Benny Mayengani the President kusuka eka University ya Joni, laha va tivisaka Benny Mayengani the President ximfumo leswaku se va thwasile, va thwasela tidyondzo ta Bachelor of Arts in Public Management and Governance, nakona va rhambiwa eka ntirho wa ku havela magaweni na mabandi ya dyondzo lowu nga ta va wu khomeriwile eImbizo Arena ekhampasini ya University ya le Joni ya le Soweto hi siku ra 25 Mudyaxihi lembe ra 2022 hi nkarhi wa hafu ku bile awara ya 9 nimixo. Hina va Mahlalu wa Xitsonga Entertainment, tanihi rito ra Vatsonga na ririmi ra Xitsonga, hi rhandza ku ndhundhuzela, hi rhandza ku hoyozela nkulukumba Benny Mayengani the President eka ku va va thwasile, va thwasela tidyondzo ta vona ta Bachelor of Arts in Public Management and Governance. Hi ri hoyohoyo baloyi, swa kala, a swi olovi leswaku munhu a fikelela leswi mi nga swi fikelela. Swi dinga ku va munhu a tinyiketela, swi dinga ku va munhu a tikarhata. Ha swi tiva leswaku hi siku ra 25 Mudyaxihi lembe ra 2022 mi ta ya mi ya havela gaweni na mabandi ya dyondzo hi vutinyungubyisi bya xiyimo xa le henhla, hi mhaka ya ku ri ra n'wina gaweni a hi rona ra ku xiximiwa, hi leri mi nga yo ri dyondzela, hi leri mi nga tikarhatela rona. Nakambe hi ri hoyohoyo baloyi. Hina va Mahlalu wa Xitsonga ha mi hlohlotela baloyi, hi ri mi nga gimeti, dyondzani mi kondza mi ya fika eka vudokodela, leswaku ku ta va ku ri n'wina ntsena xiyimbeleri xa vunanga bya Xitsonga lexi xi nga ta va xi ri dokodela ra vudokodela byo dyondzeriwa, ku nga ri vudokodela byo xiximiwa. Ti ve kona tinqambi ta vunanga bya Xitsonga, ti kona tinqambi ta vunanga bya Xitsonga, ta ha to va kona ne le ka mundzuku tinqambi ta vunanga bya Xitsonga, kambe nqambi ya ku fana na Benny Mayengani a hi se tshama hi yi vona. Hi ri eka n'wina baloyi, hi mi nyika swiluva swa n'wina ma ha copeta, hi ri hoyohoyo nsini ya hina, hoyohoyo nhlalala ya hina, hoyohoyo xiyimbeleri xa hina xo swi kota ku yimbelela hi ndlela yo hlamarisa. Inkomu vanhu hinkwenu, ha khensa loko mi kotile ku landzelerisa nkandziyiso lowu kusukela emasunguleni ku ta fika kwala wu nga fika kona. Ha kombela leswaku mi hi seketela hi ku va mi tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlilokwana lexi nga kusuhi na kunupu leyi, na ku va mi vona na ku yingisela mahungu na minkandziyiso ya hina, mi tlhela mi hi seketela hi ku va mi avelana na hina mavonelo ya n'wina eka xibokisana xa ku tsala mavonelo, laha mi nga ta hi nyika swisolo na swibumabumelo mayelana na minkandziyiso na mahungu ya hina. Mahlalu wa Xitsonga Entertainment YouTube channel, lani hi le finalini.